Alai anggo hapok siauli posni go hado idia kazi hirimon cala pamito na todo taringot tun na suni ida di bagasani iro dapotan panintangion akan na tua na gobi sino honi hapok siaun do tatusi na makite patu ni depata di pauj aka hasiangan asasian asau tarida maca dina taridai sino honi hapok siau do di pelion si abel tu depata pelian na domenggan sian na binoan ni sikain makite sianido dia tidak konibana praktiko dia tidak kondebata do aka pelian na binoana cala makite siani makswara do peibana atik pe na umate sino honi hapok siau nido takisa sienok kabedang di ida hamatian saladang cupang beibana ala naun dihisa debata ayat orang so takisat dia tidak kodoi pana halamuan ni debata alai anggo so maghapok siaon dang tarbaen halamuan ay halak nama dapoton debata ikon di hapok siai adong debata los ibana dosi leonupa tuaka nama carahi ibana hinohoni hinapok siau do di jalosi noak poda taringot tu nasoda pot jai idaun nasoda pot idaun dope gabe mabia ibana cala di pauli paraui baen haluaan ni nasida nasajabu magite di humi na ibana pok tibion cala gabe sitean hati koran nama guru tu hapok siaun hinohoni hapok siau do maca mangului siap gaham tung di jou bukas tutanu si jalo onna baen teanan saut do ibana bukas suadong diboto si topoton na hinohoni hapok siau do ibana hinomit ni tano nau di baga tu ibana songu di tano ni naleban udung do diingani kapon si Isak do si Jakob dongan na panian di baga nasa sadai adi pai mai do hutan na marujana hot na pinadian cala na pinauli ni debata lawas inogoni hapok siau do dijakon si saga gogo manubuhon paparan magalonti puni umurna ala haposan di kohana na magbaga osa dibaini tubuh dosian nasa sedai nau mati rohonon nasa torok ni bintang di langit nasa godang ni lihit di topi laut naso dapot bilangan di bakasan hapok siau do mati nasida sude dang sanga di jaul nasida bagai sian nadau nama ditatap jala di halason na di pakhatutu pangisua jala paisolat nasida di tanoon hite padong nasida si songoni di tariason pacala hidu nasida di paksa buloan au di ingat roha nasida tanon nau tina dekon nasidai sangado nasida mulak tusi alaina dumenggan do di halunguton nasida ima na di banua kicangi di baheni dang di hailau debata nasida naulu di bana goaron debata nasida ainunga di bauli di nasida sada huta hinogoni hapok siau do di peleo si Abraham si Isaki di natarujuni ibana di pasahat si jalo baga ido anakna nas sasadai taringot tu ibana do di bagasan si Isak do tagoak di hopoparan di rajo merohana do maghuaso debata manungguli nang sian namate jala mulak siani do ibana di jalo hira tu dosan hinohoni hapok siau do di pasun si Isak tu si Jakob do tu si Esau akan naing masa dobe hinohoni hapok siau do di pasu si Jakob nalau mati aka anak ni si Joseph sada jala di pauduk diri na dopak ulu ni tukotna hinohoni hapok siau do di taringoti si Joseph diajal nai hamumula ni aka anak Israel jala di tonai do nasida taringot tu holi na hinohoni hapok siau do di tabunio na togas ni si Musa ibana 3 bulan lereng na dukot satubu ala anak nauli ibana di ida jala dang dihabiari paksa ni rajai hinohoni hapok siau do majua si Musa dung magorang
goaron ibana anak di buru ni Fir'aun, tagonado di bil rohana, rap tu maru na porsuk ibana dohot bangso ni debata, sian na marutung satokin baeno ni dosa. Haleo ni Kristusido di jujur ibana hamorau na umangat as aka-akta na ditanong Misir ay pamaloso ni do di bereng. Hinokon ni aporsyao do di tadikon ibana tanong Misir dang dihabiar ibana rimas ni gajai ay dapotan gogo do ibana ala di ida rohana na sotarida iyan. Hinokon ni aporsyao do di ulaon paska ido na mangusir mudar asa unang dihahua pangagoi buha baju na sida. Hinokon ni aporsyao do di burus na sida laut na rarai songon tanu na mahiyang ti uji halak Misir mahi gabe mate mugap. Hinokon ni aporsyao do magagar parit ni huta Jeriko dung pituari leleng na dihaliangi. Hinokon ni aporsyao do umban somago si Rahab boru-boru na jahati gapon akan na somangoloi ay di bagasan dami do di jakon aka pakahabi. Dia dope do honoku na sosanga pada joko kebarita ni si Gideon, Barak, Simpson, Jepta, Daud, Samuel do di aka panurigang. Ay hinokon ni aporsyao do di patuduk na sida kaharajaon di patulus hati goran taruli di aka baga-baga di utam baba ni aka babiat di topi gogo ni api malua sian baba ni podang sumuang magogo sian hagalion magatu di hamusuon di taluon aka parangan ni nadeban di jalo aka ina na mate na sumuang sian haheheon alai na deba di pasilakot do so saut malua as anggiat taruli di haheheon na rumenggan na deba muse manau tur rehe-rehe do lising-lising tole ihot-ihot dohot hurungan didangguri, dipapoksuk-poksuk, digergaji, mate dibuat podang na tajom, musa-usa do nasida marabi bobak di biru-biru dohot hambing, atau raparon sinosahan jinahatan, urang tama do nian poktibion mandongani nasida, gabi ditodong nasida aka halongonan, akator, akaliang dohot lobang-lobang na ditanoon, saluhut nasida dang di jalo na pinagbaga-bagai, atik pe di hati dakon, na porsia na sida ay naduminggan do ditahi debata lehonon na tuhita asa unang sa tu hari pason na sida sorap dohot hita.